Kan Nabi mengatakan kepada sahabat itu, saya risik anak perempuan kamu. Maka si ayah pun seronok, gembira. Kata Nabi, bukan untuk saya, untuk Julaibib. Si ayah mendengar nama Julaibib, dia pikir, oh mana nih, siapa tak kenal dengan Julaibib? Kata si ayah, saya kena tanya dengan istri saya dulu. Wajar seorang ayah itu mau carikan anaknya yang paling bagus, yang paling sempurna. Itu kan fitrah seorang ayah untuk mau anaknya itu ada yang menjaga seperti mana ayahnya jaga dia, atau lebih baik. Lelaki itu pergi jumpa dengan istrinya, katanya, wahai istriku, ini anak perempuan kita dirisik oleh Rasulullah. Maka gembira si istri. Kata si ayah, suaminya mengatakan, bukan untuk Rasulullah, untuk Julaibib. Oh, saya sini pun berubah juga. Maka mereka bermusyawarah, macam mana? Adakah kita akan terima tawaran Rasulullah, pinangan Rasulullah untuk Julaibib ini atau tidak? Maka kedua-duanya sebagai seorang ayah dan sebagai seorang ibu yang menginginkan yang terbaik untuk anaknya, melihat Julaibib tidak sesuai. Bukan karena hal pribadi, tapi untuk nak tengok kebahagiaan si anak itu. Maka mereka mengambil keputusan untuk menolak. Perbualan mereka didengar oleh anak perempuannya. Keluarlah anak perempuan itu mengatakan kepada orang tuanya, kamu sanggup ke berhadapan dengan Rasulullah dan menolak pinangan Rasulullah? Yakni berani ke untuk menolak Rasul ini? Maka kata perempuan itu, saya setuju dengan apa pinangan Rasulullah untuk Julaibib. Hatta wajahnya buruk, bukan dilihat pada wajah, datang daripada siapa pinangan itu. Ini yang berbicara bukan lagi bahasa fisikal, bahasa mata, tapi bahasa hati, iman. Apa yang datang daripada Rasulullah SAW, gabilna, diterima. Anak berkata demikian, ayah pun pada akhirnya datang kepada Rasulullah dan menerima pinangannya. Berkahwinlah mereka berdua. Selepas berkahwin datang seruan jihad, maka Julaibib pun ikut dalam perjuangan, dalam jihad itu, dalam peperangan, gugur syahid daripada peperangan itu. Selesai perang, baginda Rasulullah tanya, mana apa cerita berita tentang kaum muslimin yang syahid? Siapa saja? Satu-satu sebut namanya. Ada yang lain? Kan ya, tak ada ya Rasulullah. Kata Nabi, saya tak nampak Julaibib. Jadi sahabat itu tak perasan dengan Julaibib, tapi Nabi ingat dengan Julaibib. Ada seorang sahabat Nabi namanya Julaibib. Namanya Julaibib. Julaibib ini wajahnya buruk. Maka satu hari baginda Rasulullah mengatakan, ya Julaibib, kamu satu hari akan saya nikahkan kamu dengan seorang perempuan. Kata Julaibib mengatakan, ya Rasulullah, mana ada perempuan mau dengan saya, muka saya ini buruk. Julaibib sedar, yakni dia tidak mahu menzalimi perempuan dengan penampilannya yang buruk. Kata baginda Rasulullah, tapi kamu di sisi Allah mulia. Sahabat ini bila ada anak perempuan khususnya janda, dia akan datang kepada Rasulullah dan bertanya, ya Rasulullah, kalau ada siapa lelaki yang berminat untuk berkahwin dengan anak perempuan saya, tolong beritahukan kepada saya. Di saat waktu itu kaum muslimin itu jumlahnya tidak ramai, dan Allahumma shalli ala Muhammad, yang hadir dalam peperangan demi peperangan ada yang meninggal dunia atau syahid dalam peperangan itu sehingga keluarganya menjanda. Jadi dalam hal ini perlu adanya satu langkah untuk menjaga masyarakat, menjaga orang-orang yang ditinggalkan oleh para pejuang-pejuang itu. Dahulu itu anak yatim hampir merasa tidak yatim, sebab banyak ayah yang mengambil alih daripada ayah yang sebenar. Masyarakat itu dibentuk seperti itu oleh Nabi SAW daripada menjaga anak yatim. Sehingga al-aitam, anak-anak yatim yang membantu itu ikut kemampuan masing-masing. Bukan hanya dari segi finansial daripada duit, tapi kasih sayang juga, perhatian. Sahabat-sahabat itu kepada anak-anak sahabat yang lain yang syahid, ayahnya dalam peperangan, anaknya diberi perhatian. Sehingga
anak-anak mereka bukan hanya tidak merasa kehilangan ayahnya karena banyak yang memberikan perhatian kepada anak-anak mereka. Dan ini bahagian daripada sifat solidarity. Diperhatikan oleh kaum muslimin. Kita kalau tengok daripada sejarah perkahwinan Rasulullah itu dengan beberapa wanita yang dinikahi oleh Nabi, hampir merata yang dinikahi oleh Nabi selain daripada Siti Aisyah adalah yang suaminya gugur dalam peperangan, yang suaminya ada yang murtad, maka perempuan itu dinikahi oleh Nabi untuk dijaga kehormatannya, untuk dilindungi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkahwinan pada waktu itu dan hampir sahabat ini hampir ramai daripada mereka yang berkahwin lebih daripada satu. Situasi waktu itu adalah ingin menjaga perempuan-perempuan itu seperti agar supaya tidak terbiar. Suaminya berkorban, syahid dalam peperangan. Lalu yang menjaga yang ditinggalkan siapa? Maka baginda Rasulullah, maka sahabat-sahabat itu akan menawarkan kepada Rasulullah kalau ada sesiapa lelaki. Maka datang seorang sahabat itu yang pernah menceritakan tentang anak perempuannya kepada Nabi, maka Nabi mengatakan kepada sahabat itu, saya risik anak perempuan kamu. Maka si ayah pun seronok, gembira. Kata Nabi, bukan untuk saya, untuk Julaibib. Si ayah mendengar nama Julaibib, dia pikir, oh, gimana nih? Siapa tak kenal dengan Julaibib? Kata si ayah, saya kena tanya dengan istri saya dulu. Wajar seorang ayah itu mau carikan anaknya yang paling bagus, yang paling sempurna. Itu kan fitrah seorang ayah untuk mau anaknya itu ada yang menjaga seperti mana ayahnya jaga dia. Atau lebih baik. Lelaki itu pergi jumpa dengan istrinya. Katanya, wahai istriku, ini anak perempuan kita dirisik oleh Rasulullah. Maka gembira si istri. Kata si ayah, suaminya mengatakan, bukan untuk Rasulullah. Untuk Julaibib. Oh, so istri pun berubah juga. Maka mereka bermusyawarah. Macam mana? Adakah kita akan terima tawaran Rasulullah, pinangan Rasulullah untuk Julaibib ini atau tidak? Maka kedua-duanya sebagai seorang ayah dan sebagai seorang ibu yang menginginkan yang terbaik untuk anaknya, melihat Julaibib tidak sesuai. Bukan karena hal pribadi, tapi untuk nak tengok kebahagiaan si anak itu. Maka mereka mengambil keputusan untuk menolak. Perbualan mereka didengar oleh anak perempuannya. Keluarlah anak perempuan itu mengatakan kepada orang tuanya, kamu sanggup ke berhadapan dengan Rasulullah dan menolak pinangan Rasulullah? Yakni berani ke untuk menolak Rasul loh ini. Maka kata perempuan itu, saya setuju dengan apa pinangan Rasulullah untuk Julaibib. Hatta wajahnya buruk, bukan dilihat pada wajah, datang daripada siapa pinangan itu. Ini yang berbicara bukan lagi bahasa fizikal, bahasa mata, tapi bahasa hati, iman. Apa yang datang daripada Rasulullah SAW, gabilna, diterima. Anak berkata demikian, ayah pun pada akhirnya datang kepada Rasulullah dan menerima pinangannya. Berkahwinlah mereka berdua. Selepas berkahwin datang seruan jihad. Maka Julaibib pun ikut dalam perjuangan dalam jihad itu, dalam peperangan, gugur syahid daripada peperangan itu. Selesai perang, baginda Rasulullah tanya, mana apa cerita berita tentang kaum muslimin yang syahid? Siapa saja? Satu sebut namanya. Ada yang lain? Kan ya? Tak ada ya Rasulullah. Kata Nabi, saya tak nampak Julaibib. Jadi sahabat itu tak perasan dengan Julaibib, tapi Nabi ingat dengan Julaibib. Akhirnya dicari, didapati Julaibib gugur, syahid, dikelilingi oleh lebih kurang ada 8 atau 9 orang kaum musyrikin. Maknanya sedang berduel atau berhadapan dengan sekian orang yang pada akhirnya syahid dalam peperangan itu. Maka didatangi oleh Rasulullah, digali kubur untuk Julaibib, dimasukkan ke dalam, dipegang oleh Nabi SAW dengan tangan yang mulia, diletakkan oleh Nabi. Kemudian didoakan oleh baginda Rasulullah, katanya, ya Allah, aku reda kepada orang ini, jadilah engkau juga reda pada orang ini.
ini keluar di jalanmu dan syahid di jalanmu, aku menjadi saksi kalau dia syahid. Maka kata sahabat, andailah yang mati itu saya. Karena doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada hasil itu, daripada peperangan itu, hasil yang didapat oleh Julaibib, harta yang kaya, yang banyak diserahkan kepada istrinya. Jadi dipenuhi haknya si istri tadi itu, sehingga si istrinya Julaibib menjadi jutawan waktu itu. Ahem Tom. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.